Вӗрентекен, ҫыравҫӑ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Паян Юлия Тумаланова хӑйӗн черетлӗ кӗнекине вулакан патне ҫитерчӗ. Пӗчӗк хайлавсенчен тӑракан пухмач хаклавне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Кӗҫӗн классене вӗрентекен Юлия Тумаланова ачасен ӑс-хакӑлне тата тавра курӑмне ӳстерме тӗрлӗ кӗнеке хатӗрлет. Вӗсен йышӗнче хрестоматисем, шӑпӑрлансене вулама тата шутлама вӗрентекен хайлавсем. Аякри ачалӑх ҫути ятлӑ кӗнеке вара сас паллисене сыпӑнтарса вулама пӗлекенсем валли, тет автор. Кунта сӑвӑсем, ваттисен сӑмахӗсем, каларӑшсем тата пӗчӗк хайлавсем кӗнӗ. Ӳкерчӗксене вара Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗренекенсем тунӑ. Кӗнеке ачасене ҫанталӑка сыхлама, ашшӗ-амӑшне хисеплеме тата Турӑ панӑ пире асра тытма вӗрентет. Автор кӗнекене хатӗрленӗ чух хамӑн ачалӑха аса илсе ҫырса пытӑм тет. Ҫавӑнпа та вӑл вӗренекенсен кӑмӑлне каймаллах. Вӑл пысӑк опытлӑ учитель. Ачасене вӗрентнӗ чухне ачашласа кӑна мар, ҫирӗплӗхпе, хӑйӗн тӗслӗхӗпе, ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗпе вӗрентме тӑрӑшать. Ачана пӗлӳ кӑна пухни пурнӑҫра ҫителӗксӗр. Ачан пурнӑҫра тӗллевсем лартсан ҫав тӗллев патне утӑм хыҫҫӑн утӑм туса хӑйӗн йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утма вӗренни ӑс илнипе пӗр танах пулӗ тесе шутлатӑп.